Запрашаем усіх памаліцца на святым ружанцы. Сёння будзем разважаць, як заўсёды, нядзельныя хвалебныя таямніцы. Будзем назіраць Хрыста, які ўваскрос з мёртвых, узносіцца на неба, спасылае Святога Духа ад Айца, бярэ сваю маці Марыю на неба і робіць яе каралевай неба і зямлі. Будзем маліцца, каб усе мы пайшлі шляхам, якім ішоў Езус, і дайшлі да дому Айца, дзе нас чакае поўнае шчасце і спакой. Ружанец — гэта вялікая дапамога ў пастаянным разглядзе слоў і ўчынкаў Езуса. Зараз у нашай парафіі ідуць працы па аднаўленні абраза Маці Божай Ружанцовай. Марыя хоча, каб мы яе ўшаноўвалі у сваім касцёле у тытуле Маці Божай Ружанцовай. Яна навучыць нас, як разважаць над таямніцамі святога ружанца. І мы шчыра просім аб ласцы любіць гэтую форму разважання і малітвы для ўсіх вернікаў, дарослых, моладзі і дзяцей, усіх тут прысутных. Няхай Бог у сваёй міласэрнасці шчодра вылье гэты дар на нас і ўвесь наш народ. Малітва на ружанцы будзе вялікай дапамогай у выкананні абязательстваў, якія мы прынялі ў акце прыняцця Хрыста як Пана і Караля і ў акце поўнага даверу беззаганнаму сэрцу Найсвяцейшай Маці Марыі. Молячыся на ружанцы, мы просім пра збаўленне для ўсяго свету. Таксама прашу кожнага у цішыні прамовіць свае інтэнцыі і просьбы. Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхланні, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Амен. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага Штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся За нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, ад веку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амен. Таямніца першая. Уваскрасенне Хрыста. На світанні першага дня тыдня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл Пана, які зышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: «Не бойцеся, бо ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Няма яго тут, ён уваскрос, як сказаў. І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце!» Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Марыя, Маці Божая Ружанцовая, мы з табою разважаем у нашых сэрцах таямніцу уваскрасення Пана нашага Езуса Хрыста. Разам мы разважаем над Яго словамі і ўчынкамі, Яго справай адкуплення. і Яго перамогай над смерцю. Сёння ў нашай ружанцовай малітве мы дзякуем Табе за сам дар ружанцовай малітвы, за тое, што Ты вядзеш нас да Езуса і вучыш поўнага даверу да Яго. Ты заклікала нас у Фаціме: «Маліцеся кожны дзень на ружанцы». Мы хочам выканаць Твой наказ, таму просім дапамогі. Дай ласку любіць ружанцовую малітву дарослым, моладзі і дзецям. Навучы нас усіх разважаць над таямніцамі Езуса, якія Ты перажывала ў сваім беззаганным сэрцы. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца другая. Унебаўшэсце Хрыста. Езус сказаў сваім вучням: «Так напісана, што Месія павінен цярпець і ўваскрэснуць на трэці дзень з мёртвых. І ў ягонае імя павінна абвяшчацца пакаянне дзеля адпушчэння грахоў усім народам, пачынаючы ад Ерузалема. А вы сведкі гэтага». Потым вывеў іх аж да Бытаніі і, падняўшы рукі свае, благаславіў іх. І калі благаслаўляў іх, развітаўся з імі і ўзнёсся на неба. І калі яны пільна ўзіраліся ў неба, як ён узыходзіў, вось два мужы стаялі перад імі ў белым адзенні і сказалі: «Мужы галілейскія, чаго стаіце і ўглядаецеся ў неба? Гэты Езус, узяты ад вас на неба, прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба». Святая Маці Божая, Твой Сын узышоў на неба і сеў праваруч Айца, як Пан усяго сусвету. Ты ішла за ім са сваёй малітвай і са сваім сэрцам. Ён быў з табою, і ты была з ім. Просім Цябе, не дазволь, каб мы у віхуры штодзённых спраў забыліся пра яго Евангелле і пра спадчыну, якую ён падрыхтаваў для нас у небе. Дапамажы нам трымаць у руках ружанец. Збірай нас на гэтую незвычайную малітву ў нашых касцёлах і сем'ях. Няспынна будзем адчуваць незвычайную эфектыўнасць ружанцовай малітвы ў асабістым, сямейным і нацыянальным жыцці. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая, О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца трэцяя. Спасланне Духа Святога. А вы заставайцеся ў горадзе, пакуль не апранецеся ў моц з вышыні. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўнілася ўсё Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Марыя, напоўненая Духам Святым і заўсёды паслухмяная яго натхненнем. Мы хочам усё больш і больш старацца ўшаноўваць цябе імем, якім ты хочаш называць сябе, Маці Божая Ружанцовая. Твой ружанец – гэта пастаяннае разважанне над жыццём і словам Езуса ў нашых сэрцах. Навучы нас жыць на ружанцы. Абарані ад прамаўлення малітваў толькі павярхоўна. Няхай кожны момант малітвы на ружанцы прывядзе да спаслання Духа Святога. Няхай ён сыдзе і абновіць аблічча зямлі, нашай радзімы. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца чацвёртая. Унебаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. І сказала Марыя: «Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу, маім Збаўцы, бо ўзглянуў Бог на пакору сваёй слугі. І цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае учыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівым сэрцам скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных». Жанчына, апранутая ў сонца, у гэтым выглядзе на небе убачыў цябе умілаваны апостал Пана. А ўзрадаваныя дзеці з Фацімы усклікнулі: «У нас ёсць маці, вельмі прыгожая жанчына». Каментуючы гэта аб'яўленне, папа Францішак сцвярджае: «Багародзіца не прыйшла сюды, каб мы яе пабачылі. Аднак, адчуваючы і перасцерагаючы нас ад пагрозы пекла, у якое вядзе жыццё без Бога, яна прыйшла, каб нагадаць нам пра Божае святло, якое жыве ў нас і пакрывае нас. Наша цудоўная маці, калі ласка, навучы ўсе пакаленні людзей малітве, якая будзе яшчэ больш шчыльна ахопліваць свет Божым святлом». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца пятая. Укаранаванне Найсвяцейшай Панны Марыі. І вялікі знак з'явіўся ў небе. Жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад ступнямі ног яе. І на галаве яе вянок з 12 зорак. І пачуў я голас моцны, які казаў у небе: Цяпер настала збаўленне, і сіла, і валадаранне Бога нашага, і ўлада Хрыста Ягонага, бо скінуты абвінаваўца братоў нашых, які дзень і ноч абвінавачваў іх перад Богам нашым. Каралева неба і зямлі, Бог даверыў табе ўладу над размеркаваннем усіх нябесных скарбаў. Як самая лепшая маці, ты няспынна клапоцішся пра нас. Мінула 100 гадоў з моманту твайго аб'яўлення тром дзецям у Фаціме, дзе ты прасіла аб малітве пакаянні за грэшнікаў і навяртанні. Ты таксама прасіла, згодна з воляй твайго Сына, устанавіць набажэнства ў першыя суботы месяцаў у гонар твайго беззаганнага сэрца, каб збавіць свет. Дык прымі ж нашыя учынкі дзіцячай любові, і ў якіх мы хочам заплаціць табе за нявдзячнасць і блюзнерства, якія ты церпіш ад людзей. Давяраем сябе твайму беззаганнаму сэрцу і разам з табою ідзем да Езуса, Сына Божага і Збаўцы людзей. Мы прызнаем Яго сваім Каралём і Панам. Мы хочам служыць Яму кожны дзень і ва ўсіх нашых жыццёвых справах. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. Не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, Цяпер у хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Цяпер? Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу! В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Небо Божие. Сыне Откупитель свету Божа. Духу Святы Божа. Святая Троица Адзіны Божа. Святая Мария. Святая Богородица. Святая Панна над Паннами. Мати Христова. Мати Костела, Мати милосердности, Мати ласки Божией, Мати надеи, Мати пречистая, Мати беззаганная, Мати непорушная, Мати невинная, Мати наимилейшая, Мати наицудовнейшая, Мати доброй рады, Мати Створителя, Мати Избавителя, Панна наимудрейшая, Панна хвалы годная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистичная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золоты доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранешняя, оздоровление хворых, притулок грешных, полег мигрантов, утешальница засмученных, успомога християнов, королева анёлов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева усіх святых, королева без граху першароднага зачатая, королева ў неба ўзятая, королева ружанца святога, королева сем'яў, королева супакою, королева Беларусі, королева свету, баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, баранку. Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Маліся за нас, святая Багародзіца. Молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста, Пана нашага. Тваёй абароне аддаёмся. Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, byś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy wzywa, Ciebie przyczyną prosi. To ufność on ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Panami, Matko biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami naszymi, ale poczuj ich łaskawa i wysłuchaj. Amen. А? Я больше могу летать. А ну давайце вы тады, бо я хацеў ужо. Ну, так говорите, уже вы. Давайце. Ваша желание. Так, дзякую. Яшчэ літанне да нашага цудатворцы, да слугі Божага Фабіяна. Кіры элейсан. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа. Сыне Адкупіцель свету Божа. Духу Святы Божа. Святая Тройца, адзіны Божа. Святая Марыя. Святыя апосталы і евангелісты. Святыя мучанікі і мучаніцы. Святыя вызнаўцы і настаўнікі. Святыя законнікі і пустыннікі. Святыя святары і левіты. Слуга Божы Фабіяне. Прыхільнік хвалы Божай. Аздоба ордэна прапаведнікаў. Сыне святла. Люстра пакоры. Прыклад чыстасці. Велічны думкамі пра Бога. Апостал святой веры. Прыхільнік збаўлення людзей. Руплівы прапаведнік. Пабожны святар. Палаючы светач Божай любові. Славуты цудамі. Суцяшальнік засмучаных. Заступнік вандроўных. Выратавальнік няшчасных. Успамога сіротаў. Вызваленне прыгнечаных. Заступнік хворых. Абаронца ад нязгодаў. Надзейны праваднік. Утаймавальнік непрыяцеля. Анёле спакою. Надзея тых, хто ў роспачы. Найміласэрнейшы наш апякуне. Праз заслугі айца Фабіяна цябе просім, выслухай. Будзь да нас літасцівы, ад усяго злога, ад усялякага граху, ад твайго гневу, ад пажару, голаду, вайны і заразы. Ад маланкі і раптоўнай непагадзі. Ад раптоўнай смерці. Ад усялякіх злых прыгодаў. Слугу Твайго Фабіяне да ліку благаслаўлёных далучыць май ласку, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Праз заступніцтва айца Фабіяна Касцёл у нашай айчыне узмацніць май ласку, просім, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Маліся за нас, слуга Божы Фабіяне, каб сталіся мы годны. Божа Ойча Усемагутны, Ты праз заслугі айца Фабіяна сваёй неспасцігальнаю моцаю ратуеш усіх, хто звяртаецца да Цябе, ад усялякіх пакутаў. Просім Цябе, учыні, каб мы, нягодныя слугі Твае, былі вызвалены ад грахоў, захаваныя ад няшчасцяў гэтага свету і подступаў сатаны. Праз Хрыста, Пана нашага. Імя Айца і Сына і Духа.